Et mon intention ce soir, pour celles et ceux qui ont un verre d'eau en main, c'est de vous inviter à prendre une gorgée de cette eau. Bravo. Prenez une gorgée de cette eau et gardez-la en bouche un moment. Je vous propose d'être attentif au contact du fluide sur vos muqueuses. Sentez le liquide sur la langue, sur le palais, à l'intérieur des joues. Est-ce que c'est froid? Est-ce que c'est doux? Pensez à l'eau dans les sandwichs, pour tous ceux que je vois mâcher des sandwichs. Dans le pain, dans la salade. Essayez de qualifier la texture de cette eau et puis sa saveur. Et puis, pour ceux qui ont joué le jeu, quand vous avalez cette gorgée d'eau, concentrez-vous sur la sensation du liquide qui descend jusque dans votre estomac, le long de l'œsophage. Savez-vous que cette eau en question est une eau très spéciale? C'est pourquoi je vous invite à aller au bar après, si vous ne l'avez pas encore bu. Ça n'est pas n'importe quelle eau. C'est la même eau que celle que buvaient les dinosaures. Cette eau qui vous hydrate ce soir a déjà été bue des milliards de fois. Elle a ruisselé au cœur de l'humus, grimpé les troncs d'arbres, relié les champignons, gorgé les mousses, désaltéré les animaux. Cette eau a maintenu vivantes de multiples formes de vie, parmi lesquelles vos ancêtres, vos amis et vos ennemis. Une étude récente affirme qu'une part de cette eau serait âgée de 4,5 milliards d'années. Nous ne créons pas l'eau, c'est elle qui nous crée. C'est elle qui façonne le monde dans lequel nous vivons. L'eau, solvant essentiel à la vie. Vous souvenez-vous de la période aquatique de votre vie? Plongé en liquide amniotique, embryon de 3 jours, vous étiez formé à 97% d'eau. À 6 mois, 94%. Là, maintenant, debout ce soir, plus de la moitié de votre corps est de l'eau. Cette eau que vous avez bue s'infiltre dans votre sang, irrigue vos organes jusque dans vos cellules. Comme les rivières arrosent la terre, charriant ce qu'elles trouvent au cours d'un voyage vaillant. De l'infime gravier à la mousse égarée, des morceaux de montagnes arrachés aux branches d'arbres avalées, des pneus usagés aux débris de canoës, des déchets ignorés aux camouflés. Cette eau dévale son lit, courant en murmures, bruissements, tremblements tonitruants. De la rivière ou de votre sang, lissant les arêtes vives de ce qui est brisé, de la terre ou de vous, de la pierre ou des os. Toute l'eau vient d'en haut. Les nuages, vivant dans les montagnes, ont connu la mystérieuse obscurité des abysses océaniques, avant de surplomber la clarté des cimes. Au cœur des conifères que la pente n'effraie pas, la distinction entre aqueux et gazeux semble s'estomper. L'air déborde d'eau, ne pouvant plus être contenu, la brume gomme les sommets. L'horizon disparaît, révélant sur mes cheveux, en gouttelettes, l'invisible,
devenue liquide. Certains jours, le froid mord l'eau suspendue, envahissant le ciel de paillettes scintillantes, féerie envoûtante. L'humeur de la rivière est changeante, mais elle écoute toujours ce que j'ai à lui confier, comme une grand-mère. Alors parfois, pour la remercier de sa présence qui m'apaise, souvent m'inspire, je joue de ma flûte pour elle. Jouer pour l'eau, la rivière, la cascade, le glacier en amont, leur offrir mon attention, ma gratitude, en retour de leurs dons, dans le paysage que j'arpente, qui m'accueille, me nourrit et m'habite. Offrant mon attention et ma conscience, je crée une relation qui s'étend loin, loin à l'horizon. Des flaques au lac profond, de la marée montante à la cascade argentée, de l'écume blanche se brisant sur les rochers, d'un marais silencieux que seule la lune éclaire, d'un puits sacré oublié à la grêle déterminée, du glacier aux entrailles bouillonnantes des volcans, des blancs cristaux aux ruisseaux, la même eau. Colporteuse d'histoire, larguée finalement à l'immensité, l'océan. Peut-être ma flûte enchante-t-elle la mer, la faisant alors chanter en retour une pluie attendue pour le labour. Merci.